Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. Bakunzi b'ikiganiro Nzimurura, turabaramukije amahoro y'Imana. Iki kiganiro mugitegurirwa kandi mugishikirizwa n'Urunani rw'Abarundi batahuye. Intumbero yacu niyo kurabira hamwe uko Uburundi bwonagurwa, dushimikiye cane cane mu gutahura kahise k'Uburundi. Mu nyigisho ziheruka twarababwiye ko ijambo ubwoko umukoroni yarihinduriye insiguro ku Barundi kugira ashike ku mugambi wiwe, kandi ko Abarundi ba kera barikoresha ugutandukanye n'uko Abarundi b'uyu munsi barikoresha. Twaraberetse ko Abarundi b'uyu munsi batamitswe insiguro umukoroni yarihaye ethnie, kandi ari catégorie canke variété canke sorte, ko ari ijambo ridashobora kwirebanga, kuko uvuze ngo ubwoko gusa ata nsiguro bigira, ko ahubwo uvuga ngo ubwoko bw'ikintu kanaka. Ubwoko bw'Ubuhutu, Ubututsi n'Ubutwa butahuwe nka ethnie ni ukwihenda gukomeye. Basokuru bavuga ngo ubwoko bw'imibereho. Abari babeshejweho no kurima canke gukorera abandi baja muri catégorie y'Ubuhutu, aborozi nabo bakaja muri catégorie y'Ubututsi, ababeshejweho no kubumba no gucura bakaja muri catégorie y'Ubutwa. Uyu munsi tuza kubabwira ku ijambo umuryango, tribu, hamwe n'ijambo ethnie. Umuryango, hariho umuryango mutoya, famille nucléaire, n'umuryango wagutse, famille élargie, ushobora no kwitwa lignage canke clan. Iyo ukoresheje ijambo lignage uba witeze ko hariho uwundi muryango munini cane iyo lignée ihuriramwo n'ayandi ma lignées. Umuryango rero turiko turavuga hano, ari nawo Abarundi bisangamwo, twovuga ko ari tribu. Hariho tribu y'Abajiji, tribu y'Abahinda, tribu y'Abanyakarama, tribu y'Abahanza, tribu y'Ababanda n'ayandi ma tribus. Ni ukuvuga ko ari imiryango mikuru mikuru, imiryango mito mito, lignage canke clan iturukamwo. Imiryango isangiye inkomoko. Aha ni ukuvuga imiryango, lignage canke clan isangiye inkomoko mu muryango munini witwa tribu. Aha umuntu aravuga ati nkomoka aha naka canke nkomoka kuri naka. Ijambo umuryango, tribu, Abarundi barikoresha igihe bashaka kuvuga umuryango bakomokamwo, abawurimwo bakaba bitwa ko bakomotse ku muvyeyi umwe. Nka kurya tuvuga ngo imiryango 12 y'Abanyisirayeli basangiye inkomoko yo ku muvyeyi umwe, ari we Yakobo, Imana yahinduye izina ikamwita Isirayeli. Ibyo tubisanga mu Itanguriro igice ca 32 ku murongo wa 22 kugeza ku murongo wa 32, hamwe n'Itanguriro igice ca 35 kuva ku murongo wa 23 ukageza ku murongo wa 26. Umuryango, tribu, hari aho witirirwa ikibanza waba urimwo, identification territorielle. Abajiji bava Ibujiji, Abashubi bava Ibushubi, Abanyakarama bava Ikarama. Muri ico gihe ntibategerezwa kuba basangiye umuvyeyi, baba basangiye agace bavamwo. Bose bakitirirwa ako gace canke bakitirirwa umuryango uganje aho baturuka, batitaye ku burebure canke kw'ishusho bafise. Ni ukuvuga ko ubugufi n'uburebure, ingano y'amazuru, imisaya n'ibirenge ntaco vyaba bivuze. Inda niyo yitoraniriza bizana uko baba bangana no kuba bameze. Indangankomoko, aho ijambo rikoreshwa ni ethnie. Ijambo rikoreshwa gusa iyo abo bantu bavugwa basangiye ururimi, umuco n'ikibanza babamwo, bikavugwa ko abantu bameze gutyo baba ari bamwe canke baturutse hamwe. Abarundi batahuye basezereye kutamenya, bahakana gufatwa mpiri n'ikinyoma c'abakoroni, ijambo ryose barisubiza insiguro yaryo. Ijambo ethnie si ubwoko, ni indangankomoko, kandi ijambo ubwoko si ethnie, ni catégorie. Mu bisanzwe iyo umuntu avuze indangankomoko, ethnie, umuntu yumva ko ari abantu bahuriye ku rurimi, ku muco, mbere kenshi bakaba baba ahantu hamwe. Ivyo nivyo na kazinduzi zose, zaba iz'igifaransa canke icongereza, zihurirako mu gusigura ijambo ethnie. Fata akazinduzi zanyu canke mubaze Google muvyirabire. Abarundi n'ihanga rivuga ururimi rumwe, rifise umuco umwe, riba ahantu hitwa. mu Burundi. Ico gihe rero indangankomoko, ethnie yabo, ni Umurundi, si Umututsi, Umuhutu, Umutwa canke Umuganwa, ahubwo ni Umurundi. Kugira dushobore kubitahura neza, reka twifashishe igihugu ca Kenya. Ugiye muri Kenya uzohasanga indangankomoko, ethnie zitandukanye zibera muri ico gihugu nyene. Indangankomoko yose yisangije umuco, ururimi, mbere hariho ahantu hitwa ko ari ikibanza c'abanaka. Abakikuyu bavuga ururimi rw'amavuko rwitwa Kikuyu, bakaba baba muri Kenya yo hagati, Central Kenya. Abakamba bisangije umuco, ururimi rw'amavuko, bakagira n'aho baba muri Kenya ya ruguru, Nord Est, bakahita Ukambani. Abaruya bafise umuco wabo, bakavuga Ikiruya, bakaba ahantu mu burengero, mu micungararo ya Kisumu na Kitale. Abakarenjine bisangije umuco, bakagira n'ururimi rwabo, bakaba ahantu hitwa Rift Valley no mu micungararo ya Eldoret. Igihugu ca Kenya kigira indangankomoko 44, kandi indangankomoko yose yisangije umuco, ururimi kavukire hamwe n'ikibanza, kandi kenshi indangankomoko yose yisangije umurongozi ayiserukira. Nko muri iki gihe turimwo mu 2020, Abakikuyu mu vya politike baserukiwe na Uhuru Kenyatta, Abakamba baserukiwe na Kalonzo Musyoka, Abaruya baserukiwe na Raila Odinga, mu gihe Abakarenjine baserukiwe na William Ruto. Twigarukiye iwacu, nta rurimi rw'Umuhutu rubaho, nta n'urw'Umututsi rubaho. Abarundi bose bavuga ururimi rumwe rw'Ikirundi. Mu Burundi nta muco w'Umuhutu uriho, nta n'umuco w'Umututsi uhari, hariho umuco w'Abarundi. Nta nyambaro y'Abahutu canke y'Abatutsi ihari. Iyo bagiye gusaba umugeni, bose ijambo ni rya rindi. Nta jambo rya gihutu canke rya gitutsi ribaho mu vyo gusaba umugeni. Nta nyifato ihari yitwa ngo iyi ni iya gitutsi canke iyi ni iya gihutu. Abarundi bose bifata kumwe. Abagarariji canke abanyangeso mbi bari mu miryango yose y'Abarundi, nk'uko abagendera indero nziza baboneka mu miryango yose y'Abarundi. Ubu watahuye ko kugira ngo habeho indangankomoko, ethnie, abantu baba basangiye umuco umwe, ururimi rumwe, kandi akenshi bakaba basangiye n'ikibanza babamwo. Ku vyerekeye ikibanza, umuntu arashobora kuba yarimukiye ahandi hantu, mugabo yitwa yuko afise ahantu aturuka, abantu b'iwabo baba. Ivyo iyo babihuriyeko, abo bantu ntibaba bakiri ubwoko, kuko ubwoko ni catégorie canke variété canke sorte, baba ari indangankomoko, mu Gifaransa ni ethnie. Tubisubiremwo ko Abarundi bahuje umuco, bagahuza ururimi, kandi bakaba banabana, kuko nta ntara y'Umututsi canke y'Umuhutu ibaho, bose barabana. Abo rero bahinduka indangankomoko, ethnie. Indangankomoko yabo ni Umurundi, ethnie Murundi. Ni ngaha ikiganiro cy'uyu munsi kigarukiye. Turabashimiye mwebwe mwese munezezwa n'ikiganiro Nzimurura, kandi turizeye neza ko Abarundi tuzozimuruka, tukava ibuzimu tukaja ibuntu, tugasezera ikinyoma, kuko ayo cadukoreye twarayabonye. Ntidushaka kwama tuzira ubujuju, kuja nagwo no kuba basi ndabibazwa. Mu kiganiro gikurikira tuzobandaniriza ku gutanga umuco kuri iri jambo indangankomoko, ethnie. Mugira umunsi mwiza.